Merhaba arkadaşlar, Doğal İngilizce serimize devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz. Bu bölümde ilk başta basit bir hikayeye çalışacağız. 12 cümleden oluşan basit bir hikayeyi derinlemesine öğreneceğiz. İngilizce, Türkçe, Türkçe, İngilizce olmak kaydıyla. Devamında öğrenmiş olduğumuz bu hikaye üzerine İngilizce konuşma pratiğini gerçekleştireceğiz. Bu şekilde yeni öğrenmiş olduğunuz kelimeleri kalıcı bir hale getireceğiz. Kelimelerin tamamını biliyor olsanız bile en azından İngilizce konuşma pratiğini yapmış olacaksınız. Başlayalım isterseniz. İlk cümlemiz. İsterseniz siz kendiniz de duraklatarak bunların Türkçe karşılığının ne olduğunu siz de tahmin etmeye çalışın. Bunu beraber götürmemiz gerekiyor. Siz de aktif katılım sağlamaya çalışın arkadaşlar. There is a man. Şimdi bir olay anlatmaya başladığınız zaman arkadaşlar, özellikle hikaye anlatırken bu şekilde başlayın. Mesela bir adam varmış diye başlarsınız değil mi? Bir adam varmış ya da bir kadın varmış, bir hayvan varmış, kedi varmış falan diye. Hikayeye giriş yapmanız için bu kalıp çok önemli arkadaşlar. There is a man. Bir adam var. There. Bir adam var. Ya da bir adam varmış. His name is Jim. Onun adı Jim. Jim gets up at 6. Kim? Jim. Ne yapar? Kalkar. Saat kaçta? 6'da. Jim saat 6'da kalkar. Neden biz burada gets up dedik arkadaşlar? He, she, it'te s taksı kuralı var. Bunu unutmayalım. Jim yani erkek. He gets up normalde. Jim gets up at 6. Jim sabah saat 6'da kalkar. Bir adam var. Yani bir adam varmış. Onun adı Jim. Jim saat 6'da kalkar. Devam edelim. He washes his face and brushes his teeth. O ne yapar? Washes. Yıkar. Bakın s taksı burada da var. He washes his face. Yüzünü yıkar. And brushes. Brush. Fırçalamak. He'den dolayı. Şuradaki he'den dolayı. He brushes his teeth. Dişlerini. Şimdi burada arkadaşlar onun yüzünü, yani bu kimin yüzü diye merak ediyor olabilirsiniz. İngilizcenin kültürünün gereği şöyle düpedüz baktığınız zaman başka birinin yüzünü yıkıyormuş gibi gelebilir. Yani onun yüzünü yıkar. Kimin yüzünü yıkar? Yani kendi yüzünü yıkamıyor mu bu adam diye düşünebilirsiniz. Bunu tercüme ederken o yüzünü yıkar diyerek tercüme etmeniz gerekiyor. Yani kendi yüzünü yıkıyor. Mesela I wash my face. Ben kendi yüzümü yıkarım. You wash your face. Yani siz kendi yüzünüzü yıkıyorsunuz. He washes his face. O kendi yüzünü yıkar. Yani onun yüzünü derken kendi yüzünü kastettiğimizi anlayalım. Burada da aynı şekilde he brushes his teeth derken dişleri, yani kendi dişlerini fırçalar. Bunu bu şekilde algılamanız gerekiyor. Yüzünü yıkar ve dişlerini fırçalar. Burada da görünmeyen bir öznemiz var değil mi? Yani normalde o yüzünü yıkar ve o dişlerini fırçalar. Aynı kural İngilizce için de geçerli arkadaşlar. İlla buraya he brushes his teeth falan demenize gerek yok. Devam edelim. He makes breakfast and drinks a coffee. He makes breakfast. Kim ne yapar sorularına cevap. 3 cümle, üçü de aynı şekilde arkadaşlar. Yani sıfırdan İngilizce serisinden ilk bölümünü hatırlayın. Kim ne yapar sorusuyla bütün cümleleri siz elde edebiliyorsunuz normalde. Burada da kim? O. Yani he. Ne yapar? Makes breakfast. Kahvaltı yapar. O kahvaltı yapar. O kahvaltı yapar ve yine o drinks. S takısı o'dan dolayı içer. Ney? Bir kahve. Yani biz kahvaltı yapar ve kahve içer demeyi tercih ediyoruz. O kahvaltı yapar ve kahve içer. He doesn't have a car. He goes to work by bus. Cümleyi olumsuz yaparken bile s taksını kullanmamız gerektiğini unutmayalım. Yani he, she'de s taksı her yerde var. Özellikle present simple için bahsediyorum ben burada. He doesn't have a car. O sahip değil bir arabaya. O bir arabaya sahip değil. Yani biz onun arabası yok demeyi tercih ediyoruz. He goes to work by bus. O gider işe otobüs ile. By ile demek. Şimdi bu tarz cümleleri okuduğunuz zaman arkadaşlar siz anlamına odaklanmak zorundasınız. Detaylarda kaybolduğunuz zaman neler olacağını şimdi göstereyim. Bakın kelime kelime tercüme edeceğim. O yapmaz. O yapmaz. Sahip olmak bir araba. Yani bir nevi o bir arabaya sahip olma eylemini yapmaz. Nasıl? Kafayı iyice karıştırıyor değil mi? O yüzden detaylarda boğulmayın. Bunun olumsuz bir cümle olduğunu anlayın
Bir arabası yok. Olay bu kadar basit. Yani onun arabası yok. O işe otobüsle gider. He goes to work by bus. Bu kadar. His work starts at 7:30 a.m. Gündelik hayatta saatleri 12'lik sistemine göre söylemek istiyorsanız AM, PM tabirlerini kullanabilirsiniz. Bu çok basit. Burayı çok dikkatli bir şekilde dinleyin. Gece 12'den öğlen 12'ye kadar olan aralıktaki saatleri söylemek istediğiniz zaman AM demeniz gerekiyor. Bunun daha da kalıcı olması için şöyle bir kaba bir örnek vereyim. Gece saat 12'de uykunuz gelmiyor. Gece saat 1 olmuş bakıyorsunuz. Gece 1 AM olmuş diyeceksiniz. Sinirleneceksiniz. Tekrar uyuyamıyorsunuz. Tekrar saatinize bakıyorsunuz. Diyorsunuz ki bu sefer gece işte 3 AM olmuş diyeceksiniz. Ve bu saat 12'ye kadar devam ediyor. Öğlen 12'ye kadar. Gece 12'den öğlen 12'ye kadar olan aralıktaki saatleri söylemek istediğiniz zaman AM ile söyleyeceksiniz. Mesela saat 8. Sabah 8 mi? Akşam 8 mi? Sabah 8 diyebilmeniz için 8 AM diyeceksiniz. Akşam 8 diyebilmek içinse 8 PM diyeceksiniz. Burada his work, onun işi başlıyor. Buradaki öznemiz bu his work derken normalde it. Yani it starts at 7:30 a.m. demiş oluyorsunuz. Onun işi başlar saat 7:30'da. Yani sabah saat 7:30'da. İşi sabah 7:30'da ya da 7:30'da başlıyor veya başlar. Burası anlaşıldı mı arkadaşlar? Devam edelim. Jim is a cook at a restaurant. He cooks well. Jim bir aşçı bir restoranda at. Konum bildiriyorsunuz. Yani restoranda bir aşçı. Jim bir restoranda bir aşçı. Veya kısaca Jim restoranda bir aşçı demeyi tercih ediyoruz. He cooks well. Kim? O ne yapar? Cooks. Pişirir. Ne pişirir? İşte iyi pişirir. İyi yemekler pişirir. Jim bir restoranda aşçı. O iyi yemek yapar. Şimdi şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Hani grammar çalışmak isteyen arkadaşlar. Grammar şu anda tam da ihtiyaç hasıl olduğu an şu an. Neden biz burada is kullandık da burada kullanmadık meselesi. Bakın Jim is a cook dedik ama Jim cooks well diyoruz. Neden biz burada is kullandık burada kullanmadık? Böyle bir soru aklınıza gelmesi gayet doğal. Arkadaşlar özellikle bu tense'te yani present simple tense'te geniş zamanda cümlenizde bir hareket yoksa, bir fiil yoksa, bir eylem yoksa am, is, are kullanacaksınız özneye göre. Jim is a cook at a restaurant derken Jim'in bir restoranda aşçı olduğundan bahsediliyor. Yani burada yemek, içmek, gitmek, gelmek, uyumak gibi bir eylem söz konusu değil. Şuradaki bir aşçı mesleği Jim ona tanımlayabilmek için am, is, are kullanmanız gerekiyor. Mesela bakın I am a teacher. Ben bir öğretmenim. Öğretmeni ben kendime tanımlıyorum. You are a student. Siz bir öğrencisiniz. Öğrenciyi ben size tanımlıyorum. I am a teacher. Ben bir öğretmenim. I teach English. Ben İngilizce öğretirim. Yani I am teach English demiyorum. Çünkü teach, öğretmek bir fiil, hareket var. O yüzden am, is'ı bir kenara bırakıyorum. Burada da aynı şekilde Jim bir aşçı veya aşçıdır diyoruz ya biz de birilerine tanımlıyoruz. Öğretmenim, öğrencisin yani size tanımlanıyor. Özneye tanımlanıyor. Burada da aynı şey söz konusu. O bir aşçı. O iyi pişirir. Yani iyi yemek yapar. Devam edelim. He cooks food for the hungry customers. O pişirir yemek. Yani o yemek pişiriyor. Kim için yemek pişiriyor? For, için, hungry, aç, customer, müşteri, customers, müşteriler. Şuradaki s takısı çoğul yapıyor arkadaşlar. O aç müşterilere yemek pişirir. O aç müşterilere yemek pişiriyor da diyebilirsiniz. Aç müşteriler için yemek yapıyor da diyebilirsiniz. Hangi tercüme sizin hoşunuza giderse onu tercih edin. Bu tamamen kişisel bir tercihtir.
Siz bu cümleyi okuduğunuz zaman, yani he cooks food for hungry customers denildiği zaman kendi kültürünüzde, yani kendi ana dilinizin kültüründe bunu tercüme etmeniz gerekiyor. Aç müşterilere yemek yapar demeniz gerekiyor. Yemek yapıyor da diyebilirsiniz. Aç müşteriler için de diyebilirsiniz. Yani onlar için yemek yapıyor da diyebilirsiniz. Tamamen tercih meselesi arkadaşlar. Customers from many countries like his foods. Müşteriler birçok ülkelerden from birçok ülkelerden müşteriler seviyor. Neyi seviyor? Onun yemeklerini. Yani birçok ülkeden gelen müşteriler onun yemeklerini beğeniyor. Seviyor. Hoşlanıyor. Ne bileyim artık yemekten hoşlanılır mı? Hangisi sizin için daha iyi giriyorsa onu seçmeniz gerekiyor. Buradaki mesaj anlaşılıyor mu? Önemli olan o. Mesajı siz %80, %90 algılayabiliyor musunuz? Odağınızı mesajda tutun. Cümlenin vermek istediği mesaja odaklanacaksınız. Bunun işte başı niye böyle, kıçı neden şöyle falan demeyeceksiniz. Gerek yok şimdilik. Çünkü bunlar hedefinizden şaşırtacak olan detaylar. They speak many different languages. Onlar speak, konuşur. Kim ne yapar? Onlar konuşuyorlar. Neyi konuşuyorlar? Many, birçok. Bakın burada da many var. Many, birçok. Different, farklı demek. Languages, dilleri. Toparlarsak onlar birçok farklı dilleri konuşurlar diyerek tercüme etmeniz gerekiyor. Jim can meet many friendly people. Jim can meet, yani can, hatırlayın modal fiiller konusunu, ben bunu işlemiştim. Can, bir şeyler yapabilmek. Cümle içerisindeki fiile yeni bir anlam katma için gelen yardımcı fiil. Cümlede mesela ne var? Meet, buluşmak, buluşabilir. Jim can meet. Jim buluşabilir. Jim can sleep. Jim uyuyabilir. Jim can eat. Jim yiyebilir. Jim can speak. Jim konuşabilir. Cümledeki fiile ekstra bir anlam katan modal fiil can. Burada meet, yani buluşmak, tanışmak fiiline tanışabilir, buluşabilir anlamını ekleyecek. Jim tanışabilir birçok arkadaş canlısı, friendly, dost canlısı, people, insanlar. Özetle Jim birçok dost canlısı insanlarla tanışabiliyor. Yurt dışından gelen birçok samimi insanlar, arkadaş canlısı, dost canlısı, friendly. Bunlarla tanışabiliyor. Kim ne yapabiliyor? Jim tanışabiliyor. Jim can meet many friendly people. Jim is happy when he talks to the customers. Bu cümleyi şöyle algılayın. Jim is happy. Nokta. Jim mutlu. Nokta. He talks to the customers. O müşterilerle konuşur. Şimdi biz bu iki cümleyi birleştireceğiz. Yani o müşterilerle, yani Jim müşterilerle konuştuğu zaman mutlu oluyor demek istiyorsunuz. İki cümleyi birleştirmek isterseniz eğer burada when kullanacaksınız. Yani o müşterilerle konuştuğu zaman, when ne zamandı? Yani konuştuğu zaman mutlu oluyor demeniz gerekiyor. Jim müşterilerle konuştuğu zaman mutlu oluyor. Jim is happy when he talks to the customers. He can learn and practice many languages. O öğrenebilir. Hani can bir anlam ekliyor dedik ya. Öğrenmek var. Öğrenebilir. O öğrenebilir. And practice. Pratik yapabilir. Neyi öğrenip pratik yapabilir? Birçok dilleri. Yani o birçok dili veya birçok dilleri öğrenebiliyor ve pratik yapabiliyor. He can learn and practice many languages. 12 tane cümle. Şimdi arkadaşlar aynı hikayemizin kahramanı olan Jim'den dinleyeceğiz. Yani hikayeyi Jim'in ağzından dinleyeceğiz. Bu sefer arkadaşlar Türkçe İngilizce ilerleyeceğiz. Bakın daha deminki gördüğünüz cümlenin birebir aynısı. Sadece tek değişen format bu sefer Jim konuşuyor ve Türkçeden İngilizceye geçiş yapacağız.
İkisi bir arada her zaman iyidir arkadaşlar. İngilizce, Türkçe, şimdi Türkçe, İngilizce ve öğrenmiş olduğunuz kelimeler, bildiğiniz kelimeler. Bir de siz kendinizi deneyin burada. Bunu yapabilirsiniz. Benim adım Jim ve ben her sabah 6'da kalkarım deyin. Evet. My name is Jim. Benim adım Jim. Değil mi? Sırasıyla gideceğiz. My name is Jim and I get up. Ben kalkarım. I get up at 6. Saat 6'da kalkarım. Every morning. Her sabah. Yüzümü yıkarım ve dişlerimi fırçalarım. Yıkamak neydi? Ve fırçalamak neydi? Kim ne yapar sorusuna cevap verin. Kim? Ben. Yani I. Ne yaparım? Yıkarım. Wash. Neyi yıkarım? Yüzümü değil mi? I wash my face. I wash my face. I wash my face and I brush my teeth. I wash my face and I brush my teeth. Dikkat ettiyseniz S takısı artık yok. Yani I get up, you get up, she gets up. Burada he, she, it olmadığından dolayı fiilleri olduğu gibi yazdık. Yani I get up gibi. Burada da mesela I wash my face, you wash your face, she washes. Yüzümü yıkarım ve dişlerimi fırçalarım. Kahvaltı yaparım ve kahve içerim. Nasıl söylersiniz? Kim ne yapar? Kim? Ben. Ne yaparım? Kahvaltı yaparım. Kahvaltı yapmak neydi? I make değil mi? I make breakfast. Hani I eat breakfast derseniz ne olur? Anlaşılıyorsunuz arkadaşlar. Hiç problem değil. I make breakfast and drink a coffee. Benim arabam yok. İşe otobüsle giderim. Kim? Ben. Ben bir arabaya sahip değilim demeniz gerekiyor. I don't have a car. I don't have a car. Benim arabam yok. İşe otobüsle giderim. Kim? Ben. I. Ne yaparım? Giderim. I go. Nereye giderim? To work. İşe giderim. Nasıl giderim? Otobüsle. By bus. Arabayla. By car. Uçakla. By plane. Trenle. By train. I don't have a car. I go to work by bus. Devam edelim. İşim sabah 6.30'da başlıyor. Ne başlıyor? İşim değil mi? Yani benim işim demeniz gerekiyor. Benim işim başlıyor deyin ilk başta. Benim işim. My work. My work starts. Başlar. Bakın burada S takısı kullandık. Çünkü işimden bahsediyoruz. My work. Yani it. Eşitten it. It starts. My work starts at 6:30 a.m. İşim sabah 6.30'da başlar. Evet farkındayım. Saat 6'da kaldırdık. Burada normalde 7.30 olması gerekiyordu. Neyse boş verelim. Ben bir restoranda aşçıyım. Ben iyi yemek yaparım. Ben bir restoranda aşçıyım ve ben iyi yemek yaparım. Nasıl söylersiniz? Kim? Ben. Neyim? Aşçıyım. Nerede? Restoranda. I am a cook at a restaurant. I'm a cook at a restaurant. I cook well. Ben iyi yemek yaparım. Kim? Ben. I. Ne yaparım? Cook. Pişiririm. Well. İyi. Aç müşterilere yemek pişiririm. Kim? Yine ben. Bakın özneyle başlayacaksınız. Devamında cümledeki fiili yapıştıracaksınız. İngilizcenin yapısı bu kadar basit arkadaşlar. Kendinizi o kadar kasmayın. Yormayın ya. Başına özne getirin sonra fiil ya. Devamı gelecek. Kim? Ben. Ne yaparım? Cook. Pişiririm. Neyi pişirirsin? Food. Yemek. Ben yemek pişiririm. Kime pişiririm? For. Yani şunlara. Hungry customers. Aç müşterilere yemek pişiririm. Birçok ülkeden müşteriler benim yemeklerimi beğenir. Kim? Yine kim? Özneyi bulun. Henüz Türkçe'de işi halletmeniz gerekiyor. Müşteriler birçok ülkeden demeyi başarırsanız özneyi bulmuş olursunuz. Yani customers from many countries. Customers from many countries like my foods. Veya customers from many countries like my meals da diyebilirsiniz arkadaşlar. Meal yani meal diye yazılıyor. Yemek anlamında. Customers from many countries like my meals. Onlar birçok farklı dili konuşurlar. Kim?
Onlar ne yapar? Konuşurlar. Yani they speak. Neyi konuşurlar? Birçok. Many different languages. Birçok farklı dili konuşurlar. They speak many different languages. Ben birçok dost canlısı insanlarla tanışabiliyorum. Kim? Ben. Ne yapabiliyorum? Tanışabiliyorum. Burada bir ebilmek var değil mi? Bir modal fiilimiz var olduğunu anlamanız gerekiyor. Yani I can meet değil mi? I can meet many friendly people. I can meet many friendly people from my customers. Ben müşterilerle konuştuğum zaman mutlu oluyorum. Ben mutluyum deyin. Ben mutluyum. Basamak basamak gidelim. Ben mutluyum. Kim? Ben. I. Mutlu. Happy değil mi? Yani I am happy. Şimdi de müşterilerle konuşurum deyin. Ben müşterilerle konuşurum. Kim? Yine ben. I. Ne yaparım? Konuşurum. Speak. I speak veya I talk. Kimlerle konuşuyorsunuz? Müşterilerle. Customers. I talk to the customers. Ben müşterilerle konuşurum. Şimdi ikisini birleştirdiğiniz zaman I am happy when I talk to the customers. I'm happy when I talk to the customers. İlla when kullanmanız mı gerekiyor? When'siz yapamaz mısınız? Fark etmez arkadaşlar. Şöyle de diyebilirsiniz. I talk customers. I talk customers. I am happy. I'm happy. I talk to the customers. I'm happy. Anlaşılmıyor mu Allah aşkına? Dil bu kadar basit normalde yani. Biz sadece zorlaştırıyoruz. Birçok dili öğrenebiliyorum, pratik yapabiliyorum. Ben birçok dili öğrenebiliyorum, pratik yapabiliyorum. Kim ne yapar? Ben öğrenebiliyorum. Ben pratik yapabiliyorum. I can learn, I can practice. I can learn many languages. I can practice many languages. Birçok dili öğrenebiliyorum, birçok dili pratik yapabiliyorum, konuşabiliyorum. Şimdi arkadaşlar ben size hikayeyi baştan aşağı okuyacağım. İngilizce okuyacağım ve siz beni dinlerken cümlelerin anlamlarına odaklanın. İngilizcesini duyduğunuz zaman az çok tahmin edebiliyor musunuz? Oraya odaklanın. Türkçe katmadan baştan aşağı durmadan okuyacağım. Evet, başlayalım. Jim gets up at 6 a.m. every morning. He washes his face and brushes his teeth. He makes breakfast and drinks coffee. He doesn't have a car. He doesn't have a car. He goes to work by bus. His work starts at 6:30. Jim is a cook at a restaurant and he cooks well. He cooks well. He cooks food for hungry customers. He cooks food for hungry customers. Customers from many countries like his food. Customers from many countries like his food. They speak many different languages. Jim can meet many friendly people. Jim can meet many friendly people. Jim is happy when he talks to the customers. Jim is happy when he talks to the customers. He can learn and practice many languages. Jim can learn and practice many languages. Now, let's listen to this story from Jim. Now, I am Jim, okay? My name is Jim. I am not Bahram. I am Jim. And I say, I get up at 6 a.m. every morning. Every morning, I get up at 6 a.m. I wash my face. I wash my face. And I brush my teeth. I brush my teeth. I make breakfast. I make breakfast. And I drink coffee. I drink coffee. I don't have a car. Car? No.
I don't have. I go to work by bus. I go to work by bus. My work starts at 6:30. My work starts at 6:30 a.m. in the morning. Not in the afternoon, not in the evening. Yes, in the morning. 6:30 a.m. Okay. I am a cook at a restaurant. I work at a restaurant. I'm a cook. And I cook well. I cook perfectly. I cook food for hungry customers. I cook food for hungry customers. Because I'm a good cook. Okay. Customers from many countries like my food. Customers from many countries like. They like my food. Okay. They speak many different languages. Customers speak many languages. So many languages. They speak so many languages. I can meet many friendly people. I can meet. Hello, my name is Jim and I'm a cook. I work in this restaurant. How are you? I can meet many friendly people from all over the world. Okay. I'm happy when I talk to the customers, right? I am happy. I'm super happy because I talk to the customers. Hello, hi, something like that. And I'm happy. And finally, I can learn and practice many languages. I can learn. I can practice. I can learn Chinese. I can learn Japanese maybe, right? And I can practice because my customers are from all over the world and they like my food. And that's why I can practice. And which is great. Şimdi pratik zamanı arkadaşlar. Çok basit bir şekilde cümleler üzerinden pratik gerçekleştireceğiz. Yapacağınız iş çok basit. Normal gündelik hayatta konuştuğumuz gibi. Ben size soru soracağım. Anladığınız zaman duraklatın. Kendinize biraz zaman tanıyın. Acele etmeyin. Şöyle bir gerginseniz, yani omuzunuz içe doğru çökmüşse biraz da geriye yaslanın. Derin bir nefes alın. Biraz zaman tanıyın. Ve o şekilde tane tane cevap vermeye çalışın. Kim ne yapar sorusuna cevap verdiğiniz zaman aklınızdaki cümlenin İngilizce karşılığını çok rahat bir şekilde elde edebilirsiniz. Bu iş o kadar basit. Bildiğiniz soruları soracağım. Eğer konuşma çok basit geliyorsa arkadaşlar, sorunun dışına çıkmaya çalışın. Mesela Jim sabah saat kaçta kalkıyor dediğim zaman sadece Jim'den bahsetmeyin, kendinizden de bahsedin. Deyin ki işte ben saat 11'de kalkıyorum, şundan dolayı falan filan diye bahsedebilirsiniz. Yani konu dışına çıkabilirsiniz. Okay, let's begin. Jim gets up at 6 a.m. every morning. So, what time does Jim get up? What time does Jim get up? Saat kaçta kalkıyor? Well, Jim gets up at 6, right? Jim gets up 6. Does Jim get up at 9 o'clock? Saat 9'da mı kalkıyor? Well, no. No, he doesn't. Jim doesn't get up at 9 in the morning. He gets up at 6 a.m., right? He gets up at 6 a.m. Does Jim get up in the evening? Akşam mı kalkıyor? Well, no. No, he doesn't get up in the evening. He gets up in the morning. Okay. Who gets up at 6 a.m.? Well, yes,
Jim, right? Jim gets up at 6 a.m. in the morning. What time do you get up? Siz saat kaçta kalkıyorsunuz? What time do you get up? I hope you get up early in the morning. Or if you like sleeping, and that's fine, you can sleep till 9 or 10. It's up to you. Okay. He washes his face and brushes his teeth. What does Jim do after he gets up? What does he do after he wakes up? Ne yapıyor uyandıktan sonra, kalktıktan sonra? Well, he goes to the bathroom and he washes his face, right? He washes his face and then he brushes his teeth. Does Jim take a shower? Does he take a shower? Duş alıyor mu? Well, no. He doesn't take a shower. He only washes his face and brushes his teeth. That's all. Okay. He makes breakfast and drinks a coffee. Does he have breakfast? Kahvaltı yapıyor mu? Does he have breakfast? Well, yes. He has breakfast. Jim has breakfast. Does he drink tea at breakfast? Well, no. He doesn't drink tea. He drinks a coffee. What time do you have breakfast and what do you eat at breakfast? Saat kaçta kahvaltı yapıyorsunuz ve kahvaltıda ne yiyorsunuz? Soru çok basit. Okay. Let me talk about my routine. Personally, I get up at 9 o'clock in the morning. I get up at 9 a.m. every day. I take a shower and I drink coffee. I don't have breakfast because I don't like breakfast. I only drink coffee and water. That's all. Because in the mornings, I don't like eating. Okay, I hope you understand me. He doesn't have a car. He goes to work by bus. Does Jim have a car? Does he have a car? Well, he doesn't have a car, right? Jim doesn't have a car. Does Jim have a plane? Uçağı var mı? Does he have a plane? Well, no, he doesn't have a plane, right? Jim doesn't have a plane. He doesn't have a car. He doesn't have a bike. He has nothing. How does he go to work? How does Jim go to work? Nasıl gidiyor işe? Yes, he goes to work by bus. Every day he goes to the bus station and he waits there and then he gets on the bus and goes to work. Again, does he go to work on foot? Yayan mı gidiyor? Does he go to work on foot? Well, no. Right? He doesn't go to work on foot. He goes to work by bus. Okay. His work starts at 6:30 a.m. When does his work start? When does it start? Saat kaçta başlıyor? Yes, at 6:30 a.m. His work starts at 6:30 a.m. Does his work start at 9 a.m.? Well, no, it doesn't start at 9 a.m. It starts at 6:30 a.m. Okay. Jim is a cook at a restaurant. He cooks well. What is his job? What is Jim's
Occupation. Mesleği nedir? Well, he is a cook. Jim is a cook. Is he a teacher? Is Jim a teacher? Well, no, he's not a teacher. Jim is not a teacher. He is a cook. And where does he work? Where does Jim work? Nerede çalışıyor? Yes, he works in a restaurant. Jim works in a restaurant. And he is a cook. Does he cook well or bad? Well, he cooks well, right? He cooks perfectly. His foods, his meals are delicious. It is yummy. Nice. He doesn't cook bad. He cooks good. Okay. He cooks food for hungry customers. Who does he cook the food? Yemeği kim için yapıyor? Who does he cook the food? Yes, for hungry customers, right? He cooks the food for customers. Are the customers hungry or full? Full. Tok olmak. Hungry, aç olmak. Müşteriler aç mı, tok mu? Well, they are hungry. The customers are hungry. They are not full. Probably, muhtemelen, probably they are workers. İşçiler olabilir. Maybe businessmen, iş adamları, or teachers, factory workers, fabrika çalışanları. And they are super hungry. Maybe they are starving. Starving, aşırı derecede aç olmak. Yani acımdan öldüm demek isterseniz I am starving diyebilirsiniz. I'm starving. Acımdan ölüyorum. Bana bir şeyler verin. Okay. Hungry customers. Customers from many countries like his food. Where are they from? Where are the customers from? Well, they're from many countries, right? The customers, they come from many countries. It can be China, Japan, or Spain, Germany, England, Philippines, Australia, anywhere. Many countries. And do they like the food? Do they like the meals? Yemekleri seviyorlar mı? Well, yes, they do. They do like. Tabii ki seviyorlar. They do like the meals. Jim is a perfect cook. He's a nice guy. And hungry customers from all over the world, they like the food of Jim. They speak many different languages. Do the customers speak only one language? Sadece bir tane dili mi konuşuyor bu müşteriler? Well, no. They don't speak only one language, right? They speak so many languages like Japanese, Chinese, English, German, Spanish, French, Australian English maybe, right? They speak so many languages. Do they only speak English? Onlar sadece İngilizce mi konuşuyorlar? Do they speak only English? Well, no, they don't. They don't speak only in English. They speak so many languages. They speak many different languages. And how many languages do you speak? Siz kaç dili konuşuyorsunuz? How many languages do you speak?
Okay, I hope you speak at least 2 languages. En az 2 dili konuşabiliyorsunuzdur. Umarım. I hope you speak at least, en azından, at least 2 languages. Because it is very important. Çünkü bu çok önemli. The language is really important. Be careful. Okay. Jim can meet many friendly people. What kind of people does he meet? What kind of people does Jim meet? Ne tür insanlarla buluşuyor, tanışıyor Jim? Well, yes. Jim meets friendly people. These people are very friendly. Are these people bad? Well, no, they're not bad. These people are not bad. They are good people. They're friendly people. And they come from other countries and they speak different languages. They like that restaurant. Probably, muhtemelen, they go to the restaurant every day. Okay. Jim is happy when he talks to the customers. How does Jim feel when he talks to the customers? How does he feel? Jim nasıl hissediyor kendisini? How does Jim feel when he talks to the customers? Müşterilerle konuştuğu zaman kendisini nasıl hissediyor? Well, yes. He feels great. He feels happy. He feels energetic, right? He feels happy because he talks with them. He communicates with them. İletişime geçmek. Communicate. Jim communicates, speaks, talks with the customers. And that's why he feels happy. He feels great. He feels perfect. Okay. And the last sentence, he can learn and practice many languages. What does Jim learn? What does he learn? Ne öğreniyor bu adam? Yes, he learns many languages. Where does he learn many languages? Nerede öğreniyor? Yes, he learns many languages in the restaurant. He practices the language in the restaurant. How does he practice? How does Jim practice the language? Nasıl pratik yapıyor? Well, he talks to the customers, right? Every day. He talks to the customers. He learns the language, dili öğreniyor. He learns the language and then he practices. He doesn't study grammar. He listens, he learns, and he practices. That's all. He is happy because he can learn so many languages in the restaurant and he can practice these languages with his customers. And that's the great feeling for him. And at the same time, you can do the same thing. Siz de aynısını yapabilirsiniz. You learn something from this lesson. Siz bu dersten bir şeyler öğrendiniz. You learn something from this lesson. And now, ve şimdi, and now, it is time to practice. Şimdi pratik yapma zamanı. Use this language for communication. Bu dili iletişim için kullanın. Use this language for communication. Don't use this language to test someone. Birilerini test etmek için kullanmayın bu dili. Don't use this language to test someone. Do not test. Do not examine. Do not analyze. Do not memorize.
Ezberlemeyin. Don't do this. It is not good. It is bad for you. Evet. Burada noktalayalım arkadaşlar. Şimdi hiçbir şey hatırlamıyor olabilirsiniz. Bu kötü bir şey değil. Bakın. Geriye dönük. Yani ders bitti ya şimdi. Kapattıktan sonra bir şey hatırlamayacaksınız. Belli bir çoğunluğunuz. Bu problem değil. Şu yazıya baktığınız zaman anlıyorsunuz ya. Yeterli. Yeterli arkadaşlar. Baktığınızda hatırlıyorsanız tamamdır. Ben konuştuğumda beni anlayabiliyorsanız tamamdır. Bu dersten tam faydalanabilmek istiyorsanız konuşma kısmı gerçekten yararlı. Soru cevap. Duraklatarak kendiniz uzun uzun cevaplar vermeye çalışın. Eğer cevap vermekte zorluk çekiyorsanız hani sadece İngilizce okuduğum kısım var ya, orayı birkaç kere tekrarlayın. Sadece o kısmını birkaç kere dinleyin ve dinlerken anlamaya çalışın. Duraklatın, gerekirse notlarınıza bakın. Orayı çok iyi anlarsanız bu konuşma kısmı sizin için daha kolay olacaktır. Evet, yorum yapmayı, tavsiye etmeyi ve derslerin faydalı olduğunu düşünüyorsanız like tuşuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.